pagi Derry. Pagi ini Derry udah selesai makan. Dan kali ini Mami kasih Derry makan ini obat batuk cap ibu dan anak. Karena Derry lagi batuk, jadi Mami kasih obat batuk cap ibu dan anak supaya cepat sembuh. Cepat sembuh ya Derry. Thank you Mami. Kalau Derry sakit, makannya sekarang obat batuk cap ibu dan anak. Dia obat batuknya enak dek, dedek suka. Obat batuk cap ibu dan anak. Terima kasih obat batuk cap ibu dan anak. Thank you Mami. Sampai jumpa lagi Mami. Dadah.